Via cavedommi hanno paimendo sono ribelase ridasranaleto plena bato che fatto indonese che io bo ge vuno de malato toneto da kazando do halo ato che io bo bato size babezene baroka o corona kodon yelo ge re jareda bato ndole ebe obogbodo ezima kila ya ebe bozu se ba wela na ebe zene oroba tondo teo na rido kazando retele edem paile ruene ezune alasia sono momo kewala na be nale size bako na rebe zene reda ketombe ane nerena kana dale menzo raja pana asemawe raja pana talriu. Yo, Kokario. Alafia. Modome dayo. Mudejemni. Alasia yo. Yo. Mondazo misize raja pana ge rokuta me mbawulu ne kudamun daba no zamani ze vromyo me raja awi anyindo fei mbajon ne chirchire tumayo yawi. Eh, mola. Raja talriu. Yo, munda na. Ukarwayo. Alafia. Modome dayo. To alafia. Ela bole yo. Yo. Bini modome ye buruwa ne size ko ne rebezene redasele to togo sama kada dama yo do size ke wi ogbo bato ne bato ndole size tona de malato donele ena size kazando we ne kazando ndole pa do ko donze do bodoko yo ebelaba ne ke wi ogbo bato ndo kucho na ruolo boyole mbozo raja panava na size alato ne te dale covid-19 ko dongle zima bo ere jarada. Jijito labale. Sindo so to manga yo. Njo na yo. Tu efala de fenada. Kodongole pulabase kuyodabase. Buyoyo kudodale. Tu mbayo bona kudongo yo. To se ya tete jo su hu na noa. Meme ya su hu na tusolio. Yawe. Donc nkpɔ fenɛsinsi na sitewayo kuta kuta utale tuto na tuna se ya mpapa no kutongu poyoyo po pa po poro do poro poro do ne senta. Kpɔ fenes na alwa mpe pere mbio kuto kubu dal topsi kali ya bas kuto no kutongu patale se ya munu patale se munu nenwa munu nenu na beo puambu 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 ba hal hal sono tona na se tirigele ya ba pakal pana kutongu kuyoyo patabe ya nito sombia prowalam bio ya dane kuto eta kasketeng bio pero mono na bio ya dane mbi ebe ne kuyo ma kubu kasi se he sabatu sumdu jona toma kana ye puketele pukondo kare ebi yeba ntona yo te do kasanto na te tre malangwa de kasanto tabaski pe ya se eto to ma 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 puta we swendi ya tani bita chame na bella na betala kompetele kudongo kiyela nto sayo pakale ya ba sokore yo porwacho kudongo le kbadum do chamba na bale sokore poko biti biti sut bole patale ajengere bele peyes kudongo pana ya mbasi se kudongo ko ba ajengere porwa nto soro pe ya badna pokpo ko du baba to bita alwa to le to le pat pakka ko be ada sokore chamba na ajengere pe ye pe mbula badna kudongo le papse pa me pa me dugu be Paroko yo nisi. Paroko yo nisi. To nto na be ye mbelka na putol sangdeli te tende putol sang that's this is that's chol jube na. Tai. Te ye binna comme c'est te dem du chol sujina to te jinga na na te dem jinga wa bale poko do kare. Yo no no ya bas bu po de bugu yo po ko do do poro poro ko bugu de pesanta. Nchol bitaro yo te de se ko do na to yo te te lu dajira. Golf igedida na agoy igedida ngba ya muno yo ya hunna na sambio fama pana wajira bakal do he. Yo presise transporteurs fɛ aketilɛ da yo aketilɛ da lɛ nka pendant ya yɔkutɔ bɔ se ya na le ya na sombi ya kagbase ya kpɛtɔ ta elekete golf eketi da ne akɔ eketi da lɛ kpɛtɔ ta bɛ ya kosɛbɛ ta lɛ sise ne na sambi ya ndane bi ye bin na comme sise tusum tɔm tɛnɛ yo te tɔk te ti chingana ridɛlɛ te na sutura nyule bi ye bin na ko ne sise tɔkɔ kɔ hɛn na bol to dale to hondo jona le ko don pas pasale ya balo ne ana ajele ne bogonyo boyore na ko domo pourquoi na be dale ya basi tu ne boyo ko domo nyo papa sise mbase boyo ko domo ne pol bak peter we ya paksen we la bono ko don te we yo papa yo ro ko no ya to kalo to ne ko domo boyo no le njo dalo no ko don no ele mbo sose ya ene ko don ne tana yo ko don le le egbo tijare na e bugu sise no ko don yela e jaita ko don yela e ya hebuta ko ba bawi he puta puta kamanga ko sose tinya gbegbe puta ko boya ko ketele ko don liburu tatan de la banna ana de la kas la banna ko na lalma sene e gba de bato. Lɔbɔ la man japana manja ayi mbe so ni yo mana sizi ezira japana yo do yo ala to ne to da e ya mba ko dongo ne ke gba re jare da ba dal ku kun na do zo bicheze ne mba be vita yo ba dale hiwa loro ne bicheze mbio aha to fuezu sondo parona. Bobo sondo paro eze taja pano yo do yo be paro ro poto na to sulton to yo ne ro poto ndu jo oyo da to goma hasri ade fina dal tina os bitiga ne pla ya ze kutongo kecha dem til rade ne to to kazando do da bo dom zur ti chao to wa tum to da to de bezro wa tum to da bi bum ne to to kazando ndu petele place ku dong tan vim mbla bu non commune dan otoze pi yide tende yo bo boz bo das ru yidu kazando ndu to gong yo bo boz ze to wa wetu na to dan do boz to lo bono ku dong covid ku dongo. Na no wo nyonjolo bi me mana sizi ku dongo nele ebe bo boz se bala kun samo ebe boz se mo la no bo bo go. To ku dong ne gege ne ku dong ka falo de ke zeki we ne passeze no ya boz tla ele wetu ndu ne da boz zuru adolo bon ku dong pege doro ya tere jojun doro kanyara sina e bu da wuze lo nye de bu chon le nye de ze lo na agbadale ndo kanyara ne mbubu yo nyodo to yodo le ndazulu da ku dong bi nde to wen prewlala ndo kanyara bu da wuze nyodo le nye dazulu bu jake nya da pira la lororo pa plen nyono da be be na prey no rotong ze potong roze to sangde ni sin fofo tundum ya ze anzelem bonus boy fofo ve bozon zang ngo kodongo kibiyo to sang ne de jawjen du bosun dama lororo de boz de peli ya pa ka ko da ya ze no ngo ne ya wayo boz rubusi tamujolo ezemeta korom ya met korom holom bio ne ye oyo do yon dazole ebezone tren ti da peli ruro sake mbi odu belu sakele bere kudongo kudongo ne kraw lalaru. Lɔbɔ le manja awi nzen yɔdo yɔ pelu sake ye kene kudongo le kraw lala bulu size pedegbelu mbu ke yɔ nye no zekere okaw ne kɔkpɔ ba tu size ala to ne to da kebeke ne ala tondo ne ze bawe ejake dero no e dale ne e wolo do lize o ko kazando do e ya da pelu ne bro ne belze take yo ne ke ne take yo ngale ti wele su ka da dom da da balo ajola pedasa ke doro ndo telwa. Coronavirus ku damu vai hayo wen kala ko som gozo lomudat da chene asma balane papes no balobun go on mo da ke biya lable maza no balze ya na be se papes no botchol ne bana pa we gon ne adamba ya le zuma papes on patan ngolun ze batiura man zuai ne balobun go gozo kazanto alwat do ne te da ya amba ke wiya ageta nyundana malisi nyundana awiya sholom vale tuma nyundana agom guding tuma nyundana ne ke wiya da jaya talabal masala. Paɖʋ paɣtʋ natʋyʋ. Paɣtʋ ndʋ wazɩ se paɖʋ sɔɔjanaa nabɛyɛ nɛ pɩsɛɣ nɛ paɖʋ paɣtʋ natʋyʋ togotiye tɩŋa yeezi se weyi ɛñaŋ paɣtʋ ndʋ wa. Cɩnɛ papɩzɩ nɛ pɔhɔɔ nɩŋgbaaŋ kɩjɛkɩ wa kɩcɛ. Nʋmɔʋ taa kewiyaɣ lese ɛyʋ weyini nɛ tɔnʋ taa alaafɩya nʋmɔʋ taa papɩzɩɣ nɛ palʋkɩ nɛ pakanɖɩ se papɩzɩ nɛ palʋbɩnɩ coronavirus kʋdɔm nɛ hayʋ ɖɛ-ɛjaɖɛ taa cɩnɛ ya. Cajaa Mahamadou Djibril eboli tɔm kɛdɩyaa ɖɩɖayɩ kemewiye nɛ ɛlɩzɩ pɛɛ ɛzɩma pɩkɛwɛɛ seze kewiyaɣ lese sɔɔjanaa mba lɛ pɔtɔm seze ye seze kpa kujuka saŋa vena kɩyakʋ nɛɛlɛ nyɩŋ wiye ŋwolo nzee nɛ kɔlɔ vena kakʋ nadozo nyɩŋ wiye lɛ ɖoo taa ñɩɣtʋ hiu ya ŋwolo nzee nɛ danandɛɛ tɛɛ kifemu danandɛɛ ñɩɣtʋ kagbaanzɩ ya lɛ ye pakpa nɔɔyʋ loma hɔɔlʋʋ taa cɩnɛ pakpa nɔɔyʋ wa pɔhɔŋ nɩŋgbaaŋ nɛ kɩjɛkɩ wa kɩcɛ pɩcɔ tɛɛ foe kazandʋ wiye saŋa vena kɩyakʋ nɛɛlɛ nɛ naanza nyɩŋ wiye ya kɩtɛtɛɛ kifemu kazandʋ piya kazandʋ wiye ya Noël wiye mbɩa ya kɩtɛɛ saŋa vena kakʋ nidozo nʋkʋrʋmʋ nyɩŋ wiye nɛ pɩcɔ ntɛ foe pɩna kɩfala ya pɩna kɩfala wiye ya kɔlɔ vena kakʋ kajala nyɩŋ wiye mbɩa ɖoo taa lɛ papɩzɩɣ nɛ powolo cɔɔcɛ ɛlɛ ye seze powobi cɔɔcɛ wa tɩnɛ lɛ kpa ñɩɣtʋ ɖoo taa ñɩɣtʋ hiu nʋkʋrʋmʋ ya nɛ ŋgɔlɔ nze nɛ tɛɛ kifemu ñɩɣtʋ kagbaanzɩ ya lɛ pʋpɔzʋ seze paña pɩtɛ paɣtʋ ndʋ patakpa nɔɔ ye pakpa nɔɔ wa tɩnɛ lɛ pɔhɔŋ ɖɔɖɔ ɛnɩŋgbaaŋ kɩjɛkɩ wa kɩcɛ ɛlɛ lomu taa cɩnɛ ya pʋɖɔŋ lomu hɔɔlʋʋ taa cɩnɛ fɔlɛs sʋlʋm ñɔʋ lɛ piyele njaba ya mgbeni nyɛdɛ sʋlʋm ɖɔɖɔ bʋyaa mbɩa wee jaba ya ekpeni dɛ kpadanʋ nɔɔyɛ ɛjaa beeri nɛ ɛmasɛntɩ cuu akɛtɩlɛndaa lɛ pʋcɔ tɛɛ foe kazandʋ nɛ kazandʋ wiye ɖɔɖɔ lɛ kpa ñɩɣtʋ hiu nʋkʋrʋmʋ wa ɖoo taa nɛ tɛɛ kifemu ñɩɣtʋ kagbaanzɩ ya lɛ panʋ nɔɔyʋ awɛɛ kɔyɔ pɔhɔŋ nɩŋgbaaŋ kɩjɛkɩ wa kɩcɛ cɔcɩnaa lɛ malɩŋ ñɛsɛʋ ɛsɔ kemee wiye pala cɔɔcɛ kujukuuye ɛlɛ cɔɔcɛ tɩna ñalakɩnɩ buye ɛlɛ loma cɩnɛ cɔɔcɩnaa mbaa seze pagɛ habɛɛ waɖɛ seze papɩzɩɣ nɛ bala cɔɔcɩnaa ya pereke papɩzɩɣ nɛ bala pɩtɛkɛ patɩ tɩŋa pʋcɔ tɛɛ kifemu kazandʋ wiye lɛ paha nʋmɔʋ mba ya mba pɩzɩɣ nɛ bala ɖɔɖɔ pɩtɛ cɔɔcɩnaa mba wɛtɩ natʋyʋ eyele ɛzɩ halɩkpaɣyɛ piya lezɛʋ yaa piya hɩlahaʋ agbola sɛma agbola nɛ sɔzɛʋ ye kʋñɔŋ wiye ya ɛyaa tacɛzɩ hiu nɛ kagbaanzɩ mɔntɔŋ kʋñɔŋ wiye mbɩya lewu taa ye lewu wiye ya ɛyaa tacɛzɩ hiu nɛ kagbaanzɩ ya peere raja Mohamed Djibril dɔm seze paa weyi ɔrɔ paɣtʋ ya nɛ pesindɛ ɛjaɖɛ nɛ papɩzɩ nɛ palʋbɩnɩ kʋdɔm maa vɛyɩ hayʋ kʋnɛ ya coronavirus nɛ ɖɩpɩzɩ nɛ ɖɩmabɩ bombo wa ɖɩkɛzɩ ndeŋ kɩwɛɛkɩŋ seze ñʋʋ taa ɖoŋ ɛɛwazɩɣ nabʋyʋ maawɛɛ maawɛɛ ɛlɛ ɖɩɣ ɖaanɩ ñaaʋ. Ese ɖe adzɔla be dasɛ size lɔbɔ le enu le ze ŋɖo tɔmbo na ya ba tɔndo ni zike yɔ gbɔ yɔ dada tɔm madza pana ze ɖadza be dasɛ yɔ do yɔ dɔm size ke wi yɔ gbɔ ba tɔndo yɔ tede lome da dzene ba tɔndo tegili wizi nɔ ebe ba. Sema yɔ do brɛ yɔ wɔdɔm sise ntɔ nono yɔ kpɛtaŋ ne da lɛ yamba pɔnɔ kutongu bɔyɔ yɔ pɔrɔ wa pɛkɛl tɛdɛ lomu da dzene agoekin na wiyen gbɔ tugu tirɛ yɔ akelen da ŋogun dɛdɛ tapaku wa na kaya wa na sɔgɔrɔ bɛ yɔ de kuton fɛn bɛ yɔ ko ɛlɛ ya na ali na so yɔ bɔ n'ɔ koko to tɛtɛ tsina lɛ ya tak munu na pɛtsɛ sim yɔ n bɛ yɛ na tende sise ye lakɔ munu le ba sena dɛ lakɔ munu tende munu ka bɔ fulufulu basi bɛ yɛ o kɛ ca kulɛsi lɛ o disi mun yɛ ya basi tende mun tɛ basi dɛ tende mun kele o mu yɔ pe tete si mun na puta nya ne pute lala ya be dɛ n bɛ lakɔ papa sim le bɛ taa tsina ne bɛ taa parce que le bɛ taa tsina koton tɛ koton ku gbɛ yan bɛ ko rɔba Rɔba dɛsɛ. Madza awi no be bɔtɔm sizi kazando dalina yo yare ne bɛ dinyo zuzu bɔdɔka kazando ne ke wi yo kaka je yo ya mbale mbo tamze bada to kazando kuvuru feze balance me enyel mazada yo. Hai. Que eu do tozre da to casando. Tu to casando. Ele ro wetu na to dane, tu to casando ndo. Ngo unye den to casando. Mboneze ndozo ntoke yo. Ya mbonu nhiazo nyo, mbonu nhiazo ntoko casando yo. Ngo unye den ndo casando. Ne tulobono corona kudong. De que ze tele agbada ne richa tikweli tipikma ne to soz kudong na kuwe. To kudong tawe le ku kemi kuya da kpako pato tene. Donc kudong bom ne tu chon we tum tu dar we po chon ze lum chene po ya mbo po ba na kudong po gloro ne blaze po ba we tum tu ne pasnoro serbe zuru to kazando ne tu depende globana corona kudong. Na bere yo du size kazando ndo le yo du zero da ya da le yo kudong go le ro da korong ya ro da klo ne kro ya. A dekeze kudong lo do da. Ele njo na yo do da wetu na tu ya we wetu na tu da mgbe wustale ya diagnose panawe pa pemeso pate to yu no blaze pa no te no le ya tu we wetu na tu da njo na yo to yu ne cha far na ko daru no no solom bu ko pa mesi yo la ozo kudong na ko tawe ozo be boza zo oro kanyara se ozo be boza zo ubus ndama ozo be boza ze ewe wetu na tu da bere njong na benyi bikuma bugong ne ze kona ko fala mbi so kona ko fala dale srata ulili Bogo ugale. Tugo ule bikuma anungu kuru davere ndu odon du kogo mbi da zola lo ne corona kudong biye teng no dana prew yeze to pagba to yeze tawe jade mbuzungo nye de ngonyere ke ele de bozona to tasma kudong tezo. Ngavolo manja pana nzera ja awi yo du yo to da kudong korong yawi. Ay kudong rong se te dem yo do kore ya kudong wo be na to ba ko kudong ne yalo no ko ya ndane kudong biye rong de kudong biye de corona fe no nang ba se ko nya jalunda ko nyo to no da nya ba ko no ko nyele na ya ye ko mo yo ne mete yele mu be res no yo ma de se ya se yo do ya kudeksi se ne ahote ye ke klore yandane mboyo paru ahote ya to kapita se ahote number namfe hoye ahote namfe fe se ya ahote le tawi asena d'abord c'est la nuit tous les chats sont gris. Ngo style na se enele holma enele bia popo le oui protocole c'est tabe c'est bia MS DA MS ele yo tolu yo le pa esewa ibia mm o ma kama mairo ele yim ya ele mbo sola ya yandane bu yo biwa noe pe ben na promise se ye pe ben yalla mbo se tubo na yalla ahude ne pa yalla pu ki man pa tak tintimi ya ko don yalla ne pu ko pare pu ka do kare yandane mbo ye ben na paro tama ahude yo. Ba don ze couvre-feu français ko non dagale yo sore zoro yo de kaveda yo ze couvre-feu yo. Ah, kabeda po karse ba ya couvre-feu ne kabeda yo. Yo ka jana we to dale we el buzuru yo de kele yo se tawe jakete to tawe chate Chate. Ala ba se po to pa te dale ahude te dale ahude couvre-feu lio te dale ahude te dale ahude ba to se te ta to jingai yen to no mem ana paro ana alwatu ndo se telwa to pasi kele yo wala kum se tamba ngu tanande nya cha ya nyuru ya nya hale ya nya bone to sobun ko tombolo jamen na ndogo na tu tanande chonna se nyudu na sambo yo halbu ko butale ahude nyudu nanwa nye tase. Ai tu tu fini tu tase. Ne ko kaso bo kasi ste fe. Ba se bo ba nang ya. Pues te phobie ne bela ba ne se kia ko mu kena bosi se tubar laban tebe ya moto tingai ne te fele mol ma ni ko don to te se tingai ko ko nam kare te dik se to no ko nam kare yo mo butende ne ma to ne ma mayna ma ne ya ti di ne me ma go te ko don. Tere lidi nde marono mon mala pati chingango lidi mataso le bona ma ko tokota putama ko na corona edem mo tala lalang me fiti le chewe mataso ko dona bala mun ko no chese communauté ana poto se to wese wese pakande pa wile tuku ponga ko le pakande ko yo ne kikikete pese alafia. Tono ta alafia pa wure pa buyele pa potuku pangal kiwena alafia na ka fo ko ko ka tamboye na hala bana to nyoso de to kun ko bne senda mbiye bna fo ko de ma pa tondo. Na wala manja poyo do couvre-feu dom yo ya bodom zibawe echo de royo poyo do tomongole togo biya na be lala disa lala di disi to wole sunu na be na rena sizi be disa ya be di disi ye be di disi na be yo ebe be nyi muzuke yo ebe zene kala to wole sunu. Tawe le huzo nyo ya gana gouvernement tom de se te dale na wa ye e pata cha bere wa da ya were ele puegare zuzuwe ah lele yo bu e lakane e paso na e da ko lele ko donc ya da cha mbole laba pero no mo gbem gele no nya da so kom ele on doro zize puere o zuzuwe ya yor wong du kar bar jol do le ko dok fatrite ele be ele kur mar ro ta le ro nga ma tong zi vere o ma tong zi vere o da vere o holo yo ele bu ko holo yo te de no zize ah nda zi hu na be yo ndo fe tong ro le yo to biti bida ma chelo no e tor parce que gouvernement e yebro e ya na palak bo mo la yo bidang le ane ba yo pa nyum dina ga wule ne pe na pe ele aya be sa kurum ta ja kurum no ya gale mama e damna se pie da cha yim ne parang sa ansai de me njan dang ansai de me hal penang no solomo ne pa we le nyina na be ne ste ne ela ke jobo mbole ah president role nyuzo na de pete kanga surru kane se on pete nyuzo na ndo che ki mang le ndo na ba so se ah se mama la ke o se ka teng dole so nya so no yo o se ka teng ba bla na no ko na be ro ne tu ne ntu nung ro ne la se ro ndo ba. Bagba ba to ge ke le o jame mbo be ya ko dong ko na le ta deng ge boga banyana hayo pa de hu to no kazan da dala ya nar dok ge we zer to ge na kazan da ra war ro le ko dong le ka da paro yo kuma be ya le bagba ba tan do to weru ele mo yo do monza zize bagba ba te yo badama ya da eda kwelu ramaru da to vedum buru yo hala abala mbane zero da babanyala ke badumena ehukuna pachalo tede egeti ya na babanyala ke bagba ba to buru no buru bo de fai ele baba mba neze be hekuro da na pachon tede famille ya na balakna kazan de donale poto ga jame don toto ba gazna ya ye ba babu za ze ba ba to na to na pachon beri ga be laburu re do tinde e lakne doke ya a poto na to da ko na tamabere. Ese rada bala vene sisi vole vole manja awi tolu no yoda ne dara la ya de ni ane be ro nyoyode size ke yo gbo ba tibla bure yo elewe bada zibugaza na be base nyana odaya. Ezi boyo do yo watu dunu pogbo yo black ba dunu pa no zize ta dunu pai te de tu pacha ela kedu yo jen mbozana nwere pa we ntolo pa we senda bo mna zun nwekere no njong na mbeni nwekre yo papa gelo ni yo ogelu wewe ke mbeni ze pa ka ba dunu yo to da wato ne poto ze mbeni bala tomi to da na pochong na padi yo njong na yo baba gelo lab tomi o style pa ro mbeni bala tomi to da ri yo dijen to ze de ke do pepe po do da nyito hiu. Ya na be yɔzi nanua ngo ŋulu tɛbe yɔ nyeto kagbanze ngo njɔn ala tundudo yɔ eya sake tu dekes kazandu wɛze wɛni ngo tɔnzi draw awɛze tɛmɛ amɛ yɔ ala tundudo yɔ paawe ehenane oro. Donc debeze paabe no kpa paatone pawin edawe lilin ndunize patum du ba te yo ele plakum ze tida ones ndaro ele kum ndo zol mazro ne patapana ze nzima balakne fakal wa wutu. La bala nganja pana nze dodo na ne deni aba yo do yo mozuzu. Ai se tacha awi yo do yo ndole to papa poto obe papa ko tole na be nya mayo na be nya isa ba nye sada ya wede bojana poto to sapa ntola ya puchunu kum na papa tenele paya ya ntntnt paya préfet wa paya député wa paya solumbete ya paya jojidina paya hara paya gbele ya ntntnt butang nale pano pe poyote pe kesinema pana tom nota pala salsite pe ket sochira to na to plake puchone pala stomanga comme ta jake gene kala si poto sese poto to ndo ya ai blam sese poto no mo ngona kaka ka ko na patal na pana poto ndo ya blam sun pa wile e pose edisti yo sese tema marede chauda weduda tete alafia tete tono ta alafia bacha le to ta temiele to fenu na be nyewe to da bala temie la to ta mbia ukra no na la temiele se mana halwi we yo do la se se farna no solon pare da. Ndo solon fare ye to to mbe poto to se ya da yo solon de nche se nya solon olenya solon podom se ya etagbelima pecha bena ponyon pokogugoye ele pere se ma ko don mbo ya mbo se mba kanyara no nyo solon de mba kanyara mbo se nyo solon mbo se nyo solon ponyon nyo solon bo se se kanyara nyenzu kanyara bele ngokugoye mbele ndina ndato tona ndesu ko don ko nyo ya be de mo ngokinya solon fareda mbung ben nyetera ya nyan nyete ana woda ma echa onyo tukulu ele wolo ene mbanyo be pa kuku ku mute woda be no ko to se ebe kuku ku mbubu kisina ya wol bacha farata fama to be bonyo pa kase kuku ku ne perese ma ko ton ko fere ya be de mbo la vola manja awi tugubia na siro siza ke wi ororo le kane yaro pele ya ne boto kazando se ba da cho farada mbo farada mba jakande kazando wo liling ne be yo be gizu no we farada jo. Kazando do na mbio nja farada do kazando ya njanyara ndo kazando kazando korum tundu ndo ngonyedra tombolongo ndọkọ mutundo ndọkọ mongo ni njọz batizm ndoyo nandundu ndọkọ kpapasinzi ndọkọ solombu nyoyo pugoro mgbe nja farida nyo ere dem yo duru tozi de ke poz dene ya kazante dene bigizi nuro to kodongan ka dawele nzoldi ndezi muki nzoldi ndezi njake nzolumbu zin lakyo war kawe nuru komdu we wetina to da kodong na ko we padanata mbeni bo dijen bo das padanata hayo padanata ko ndini perfect no yo but de la kasi abu de weto yebinne te he ruze but to zir da to kazando ngok farda ya ngobu tukudu jabu ndasu jawo zitu ku don ta wene to wewe tundu da nchek ni ngbenyera nyo ye anze solo nchek ni ngbinda nyo. Donc but to zir da to kazando to do kazando ele ku don ko ko kreyo to boso wetu ndo no te dari wayo. Donc to wazi te to to kazando chele te khanu ku domun chele khanu ku domun ro ku dom tana do ro gen ro cheto na to bubio pa da mo ku dom tana rombo ele en se da bo donc prévenir vaut mieux que guérir. To da yele ro to khanu ku domun zu chon pa wazo ro ele ro jon ayo to bozo no to was ku dom kre holo ne ta ro ro pora mo ne to to kazando no to we alafia. Ngabala manja mala manyina mumbozi tugubia memba nizi we wuli suna myama nizi po palabaro ngulu njesulum. Nɛ ŋgbeni ɖɔ ña nɛ ña-halʋ nɛ ñe-piya ɛtɔɔ nɛ ɛñɔɔ nɛ ɛnɩ leleŋ lɛ pʋkɛ pʋwɛ gaɖɛ yaa we? Mɛ ña mɔnpɔzɩ-wɛ nɛ manɩ se pʋwɛ gaɖɛ na pʋfɛyɩ gaɖɛ alɩwaatʋ ñɩyem da pɩtam naalɛ ɖeke pɩtɛma mɛ tɩna ɛzɩma kʋdɔŋ kʋkɔɛ nɛ kʋɖɔŋ yɔ lɛ yaa mɔyɔɔdʋ yɔ wulu nɛ kʋdɔmɩŋ daa. Kɔtɔkɔ o da na bɛ yo mɔtɔ sɔn tɔnɔ ni tefe karosom ya bɛ dembo mɔtɔ ni kɛli yo le yas kɔtɔn mɔtɔ bɛ kɔtɔn bi su bɛ kufere o mama ame ya sɔn tufe pa ma kana pɛrɛ na fɛrɛ de fere o ya bɛ dembo se waja awi yo do yo semdo yeke kuteke kustene petawe mbo tibuso do na te se ai puna kanele tula tupara tina koyo to tomanga to koyo na tuton chewele pa chewe kudong erewa ye rituso se tele to ana chinga na te fem du na musale ka ba du be ya to mo da ko ya ta se yo to na ti de ya be de mo c'est tout do wi yo do kele kele da no no. Donc c'est ye comme na eta gba boto mudele ya spa wi le olu na eto chinga se ete tɔkɔwɛ kifene pama kana eya pɔtɔlu pempem suko jɔsɛ ayo papa papa so na le ya mama rana no buso no papa ne kum ne nisase me eta ba eta matemi matemi e yibe ya ne bol ba ko don ya bi de bo la nchon de ana Afrika ikiti tachina lim na wasiru tazarta achena ewele. First, oh, ada de tilaka mama mama. Tuda ko donc pied passe be ya se ke pe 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 se que se ko. Pa ma pa nyum pa na se pa non le. To ko tana ta busu acho. Pa de passe ya le. Es tete jina mbo ya ja ya. Ai. Ya ndane. Ya pa we ni he ke se ahuya tale ahuya ta tan no mo ko de. Ono. Kagba da ne kale kere no mo ko ta katal na be nyas ke be kapsel lakawe lakawe nya cheche ya nyoro nyi pina ni ye bawul na fo baka be. Dure to susa e wele ejone na se ye putapa alwat na to pochon se e chari o kare to ne ala ko habe ton ne petena be to se tefe baba habe ya pemake sisi wosi wela bio ndaso no no awaye. Baraka biya ramun. Mase ese eta so no no awaye de ta yelo. E yo e be yo potom sisi e ya dale ya dale bo gare. E bo gare pese tupu sintene se e chari yo e weka ye to na e chari yo ka pamako abamaka agbogbo be sise no tata sino sise sunwe bi yele no no konu ma ba akuse sunwe bi yele e pamte e charese ye habe we habe ahu setefe baba habe poto se pa wi le e chara e tale nyil nye ba nyil nye ta fi bi bale papa bor bar heita tefe ndase no. Anyane yaw. Ah anyane yaw. Nara dara do do manyu dara mboza chena to gobi zeze yeze podon de de zan jesolon bene de kare el pa mo do yeze pehe no yo skoronu ko domo fargan kada ya koron ko domo chene no yugo. E da se wo na. No yugo ki yo yo zo sum. Ndole. No koronu ko domo de keze ko no yo pehe de na bede yo zo ko domo yo. Padama bede yo. Padama bede yo bede ne da la fia ele njoni ze wala fia nungu ko domo we ngolo le erezon yo yo komunu dong zeze tende nize de dana ze akele yo ko domo we akele yo ko domo yo te pawe e cha den oto kazando nzumbu nize bozo to yo je solo mbenye de ndo kazando bada harande bada warande baharo. Eso mo jusra de. Maja. Solum dire. To to na be dama se fare ta ye yo. Comme se pas ton de. Tukudu ben der. Tukudu ben der. Sirebe na ben der. Na putna mbio pete na to laki kisinsigi mwene e. Rideau blanc. Ah. Papa yo to mo first ni peta chame. Nyo tukutu halibua ndi polo paru jejere da ko se. Ya ne tuto te kapita bo pa wile husu le ya wede. Ntolo. Husu ne ndasi we businjere ba ya nda huse na halma ibu ne usinje. Njeke. Ti poko na nse mbonye bila na. Nyane nya hal ni biya. Nyo ne to ne. Nyane nya zamo mo ho da bo mo ne me. Mo ne me. No da ko roze elu ru dolize e go ngakele deze dok kazanga ya mo yo do yo. Ndole. Aha. Kalamba se pubu ne parle ne bebe presque pas nécessaire patano elabana ekpe tukutuna elana esena et kise sukute ye soja na ba parwe se pocho me poko mbe yo pubu le e chatom lio. Jatom so ezere yo do fale na da solum jebu ya kpo palba nyoro no ngolo nje solum yo po eze turu rai bo bazo yo ki yo mabu gusi yo na be wa be no boda ne palakambo po ku korum korum be jak solum ne be pen ne rese ba da so joro wa ze ba jakudu le yo to le sun turu na mba ni si ba tendo yo de no yo. Mbasi pepe farina na kekin pepe do roda ne lele le roda be tasewe hare wa zembole baba zene pepe do roda se ba do be do ya ye ba ne dam da singa yo pepe ne do venim se bo wa sewe mbo be ya ya mba rele bu huzu be ya ba te ne do huzu be ya ne pata kwa ko tamang pata kpe ko tamang dresse wasu dan zolum bo ze nyake nyake ye roda mamba da mamba se mali long sono par pa to gwam yo mamba de we yake ya na se pa te we yo podro kong long ne e ya ne bien ne e be se o ho da bien ne solum na ne far na ne betenga mbe yo solum bo mon zolu nyon kantite ngu mon zolu nyon yo ma ya ke mingbe na man ma wale ne membi ya richard de da yo runyo te ta da we le le nze zama bobo zo yo pete ka wa ireke ya far da reke e ya jakene pani le leng yo mama na udale tuwa jamia e yo ne bada ga pe fezi se okobana e radengele to Raymond John ne John ombe ya poe radengele re ne bedani tinyang bada ba tendio te ya go mo huzu se go danga da paro na be no na be e no na be no na be no zuzu ro ya ah se ja ro se na sam te le se bele se la la le o ske bo tam se ba da se bele se le zo ah tita mbe ya oyo we eta tele e be se re je na se ko na we er oyo be se to se ogong na palaba na kwa zulum ne kpene de ne onyo ne pucha ne be ran gom pala be mbola pala ba se etutu ne pa la le ja ko zulum ko pala ba pala ko mo ya le e kong ne pucha e kpene be ran go gono pala be ko re kare ro ten be da ba reason se mo do se ah or ba so to be le pe ka sa do ro ele ka sa do ka ko le ko gom bre ro le pre ro do anda to ka ko ro wala pa do fete. Gadana bagam kurum kurum barele badaga bagam bacha sake sezine ya we gal ma wala lem se sang e sang ko dong we a ogo na ogo e cho se jake e penruwa ma sa si were se e ye bala ba respect mbe ya bo chame so ko dong we na ba we la banana ka ba dalambo ko dong la bana bo sa ba we le e cherwa nyumbo le njondo njondo nze so ko dong le ketene ba we le wa alesa a be bi jai muso mama de bas bro ma yi mende bro ne pun sang mandu da de pun sang ba ba dokre same ko dong labana donc ba we le bo se la respect mamba de nye mana so mamba de nye se be de kle gudi gudi sa ma ba dere kurum kurum ogoma na ba do ma ba mo da sa se be ya mandu be de ko dong labana pe de pun sang ba ba lakambo ko dong labana ba lambo ay manjulo le mo ka banana bagba na la tuntu yo su couvre-feu bazo yo donc buba ba ka kum be yo ndeng be don mbusun ko nyaro ba choni couvre-feu bazo donc na bubu yo ba de gamla la nyago ba dum na dale donc ala tuntu yo bu ko ba jak fole dani se bo nyo solom donc be mi ba ba ko donc ben nya dum da ngbe nyaro ba ba ngolenja te da peli ben ko donc la kere donc la kambi o mo la limité de propagation donc ko donc yalo dari raisonnement ko donc. Ese rada bala vanisi bola bola zamane zero zabani tom dane belo zero yawi majawi. Ya boleh. Pelakon bodo krom tondo dirino ya do chene. Pomna ze pawe na spot ndo bagba de ke bagba ze palkon noyo. Bagba pat ndo ze tadan pai. Pɩsɩnɩ-ɖʋ tadɩ nɛ tayɩ ɖɩpɩzɩ nɛ ɖɩtɔɔ kazandʋ nɛ kʋdɔŋ lɛ kɩdaɖɛ. Faala tɩnaa pataa wee halʋ yɔ taa tɩnɩwa pataa mbʋ yɔ mba nɩ pɛyɛlɛ pɔkɔŋ sʋlʋm yɔ ntɛnɛ ɖenɖe balana yɔ ntɛnɛ ɖenɖe patɩŋa yɔ ntɛnɛ wee yɔ kʋdɔŋ wɛ yɔ. Donc pataa kpɔ patu do ɖɔ papɩzɩ pɔkɔ nya wee nɩ bɛdʋ sʋlʋm yɔ nya nyadzalɛ nɩ kʋdɔŋ kʋ gbɔ mgbakɔ guberi ŋgbem nyɛ dɛ lɛ ntɛsɩ ɖɔ nyɔ hɔw da nyɩma nungo mbu mbɛdɩ be ɖɔ mbɛzɩ ɖɔ nɛ njɔna kʋdɔŋ ya hɛn kʋdɔŋ njɔn bɔ yɔ. Mbɛzɩ nyabɔ kɔɛ plaque mze pɔtʋ tɩtɩtɩnɛ nɔɔyʋ daa dawe plaque mze mbɛn bɔdɔŋ ze paabʋzɔ nɩ bɛbɛ do ya ze pa dawe yɔ tɩyɔ do ye ze ɛdza tɔɔ dzinɛ biɔ bɔdɔŋ sɩm yɔ dzinɛ lidie tso yɔ dzinɛ lelese njɔŋ de ze a lidie drɔ ya ze mɔ alafia mɔ gbakɔ dzinɛ yele sɩm eya da tsɔ ne zeze corona kʋdɔŋ de yɔ dzi ŋutɔ ze na be veta. Donc de wɛ to da ta le bere kɛ de lobi ɖiɖi nu la bɔ. Donc ŋgbɛ de nyi kʋdɔŋ yɔ do zeze kʋdɔŋ dɔm ze deke pɔnze dene ɛsɛ disa tseri hi kʋdɔŋ ya bi hi hi kɔe bie na pa was kʋdɔŋ to be so ze dori wɔ mpa we ɔtɔ kazando ɛwɛ wɛ tundo tata tuzɔ la yɔ. Babala manja pana dolu yo dar to size yo le bebe e da so gomba jak solombu yo bo mozuzi e aro ko palba korum ko ya zain palba yo e ko mo palba korum e pero e de nyo le bo e ra no gono bugene to mi e la ke tibu no ba to mi mbio ozolo ko zolo za e no e da so nyo borozo mbane ze bebe do yo. Ah bla se Tomanga le mese mbatun boyo da yo bla se pa ne comme le sapato de Panubata. Te sama sese forum poto ntuto ya bla sese ko wole fa ko todo le bla se sonde ta baye selele yo do yo pdege first ne nguna nhaine nhimbo se mngiyo tuna na kele nguke se ngong musia ngong mulale gbelnang tuna na kele mula nchamena nsu nye de sakon brocho fesi semi ombe fesi kotongo ko kom se kema se don kana se nanyim fesi to gol ko se taro le pak we taro we tan ko to loke lam do se fatdale parce que même pas se ko ba ya fro solom yo jola ya be de ko de e comme c'est ya palba na ale ya na so bi ro pala ko mo ene ba so po to na pan nema ya be de ko tanga ya ngo masba ya ma so me jelen palba na ba na ale chele ngo na ngo yo ya be de ko bo de lam se se fartna na pe de solom yo ya parce que ma jamia ala ngo ngule farna ko tayim sinyak solom de nse ko de ya ko nyede ala quartier da ya ko nyede to jolo ya be de ngo to hey we se pane fe de solum nya pane ne mana fe de ana la casa le fe da khon bit varaso to rose dongo nambio tadun pero lokon do to ti meni be do solum farna da ze paro pokom pe dendu woro mole bada to za aize okono palbana bu chonde chame so mboro pani bada mbonize mboro patamba nden mboro babuzo bokona ndolo bono kudongo le rose ayo community things monja palbana nazu ya nale ti mongo nang yo ondo eni bada ni nyawe ni bajala palbana ro chiro le ndama mbuzan we da kponzi nyando ta se nya de class bajalang yo de bazan ondo patun dun parung yo te la bala manja anaja pana do rio do fadom ze grand lomé golf ne agoygele yo da gita dagele agitale na dale ba bo boto kazando na bozola yo ya moyo do. Agitele dale se na tajawi lo na efo support do tumno ba yo agitele dale fotoke ketando ya be de mo ele farna na ana na pete botole pa le mbobwe no iwo kicho pa aha todo le pa poluma ngo sunu 5 todo le potondo ana solum de boto chejina de boto so pa le pa boto to yo ya dane donc mbajina se de kaya wo be ouais c'est pas tato c'est l'homme d'abord de ayo solum de le farna na tugdina be de parler voilà c'est de boto c'est pas le eroto yo njona royo te de lo medina role fa falsa foto se ndoyo. Tɩtasaa tɩcɔna fuge kɛŋgo sisi tudok tinga yo le ncɔna agedelenda yo pɔnto to balasa yo Noël de ana aho ne putal ke fensi Noël ne buko putal se ana funa ko fola ta fotse se defin le donc de potona de kɛrɛŋɛ ne bodom sese pɔɛ sese pana couvre-feu a ko te pata no elwa pɔɛ se do dale po ne po du sa bo ne se nyoto na no na kolomio à 7 à 23 heures 23 heures faut voler. Beru lɔbɔle maja runzoro rio doro odomroro sizi church na hall daroro le hal boye bia lemzo na bidinga payambio boye sizi beyele roro totoro mbio bugani cheto na be mbio pedem nyozo ba disizi bojola ba hal boye wala nyozo ba dizi bozo be bialam lo bala kedom. Tudum yodo jenero toze pudu buchela irada no tairen alatun dut daru no purong dombo ajele ne dabu rong dombo ne de jene pu wetun dono pasan no roze tulobon ku dong dabo buche noyo ele church number ya puchon batolo arale pan kumun ba cha pan ne ma porong wet na tu da lakun wetun dut daro pudi no seno sese po no pala no ne ku dong le kada buzun ko waburo el de buzun to wabu go ni chele to bedene per la kombe che ko dong do wabu go yo na ti daso yezi ko dong ne ti tamgo wabu ne buchon palo so pato de no de buzuru ko za bo muluru ko dong we ko porun bi oborong do zno zeze tinya ban ne ko dong le kada wabu do bu voz bu chero ko voz bani paro hal ba ya paro zo bozo bi lum sonze yo voz bani bu da mbuzu duzi ine pazine ko dong de male pala sonze. Aha mbubi oyo badala tundu tudaro eya gong la bu boro mbuyo no la kala ko eya wa kili mandabalo mandani mandani edum pa ko be pelile la wizi tema bato yo gele. Aha ndu de lo do jene bo to bo be pelum bule ama me yo dale to soze bi bozaro wetu na chida jibukum tuku bi oyo podongze to sen ya zidu belu role padare ya hinu nanwa ya na be ya zinanu na kabanzi kabanzi yuna kabanzi gele manja fana manyi musumana sizi batundu nizi kewi ogboyo holongo da buzu busunane jowa corona godon ya beroka o corona godon yellow de jarda holo se do be buzu busuna tozo na tovo nimna ya bogbo duye no he na suma do bere ya comme ne jak yim na kuwa podre ta ro ko dale tomas ke to ne ko don bo te de tu ta jina ko don bo te de afrique ta jina ko don bo e charte ni yo he to tu jonna biole palsa ya na be to ko do na be na tawe asenta londa sia lio tomo ko donc que de londa sia le pes conseil scientifique he mo ko dabe to tu jonna don bo e chari yo generale to have to tasolong kunna se e chari ne ko donc ne ko bon mo ko de pues teachers to kaw yo tinara tangada poto tele pues to pa poto ne to pa so pa ele poto ndolo bedik se to lugudure pa lugudu ya ndane era pa lugu poto ndolo pues se kijona e chario na ache la khombe tan pa la ne puru tan pa la ne puru tan pa la ne puru tu chona tu mo se tatale tu chote marata tu chona tu to se foto tinele tu mona se se tata jinale tu so tu to lamdo tu chona tu ha tu ha la do kumna nyana to le ene ne yo la eno bocha de pora de tataso e poto tene tu poto tene lumo ko ne bogundo tina bogundo famas tio pleri pujona poto se tene relake le pako poto ndio e pe poto tu tu se to Tɩpɩsɩ tɩtasɩ ɖo. Kaʋ kaʋ kʋdɔnʋmɔɔ taa pʋwɛɛ mbʋ sɩɖɔ sɩɖɔ lana tɩɖɔ kʋdɔŋkʋ kaʋ yɔ mbʋ tɩlakɩ yantane mbʋ kom ni laki mbʋ labi ni kom lisi kʋdɔ pɔtɔntɔ njo na yɔ kɔ bɛ tali aliwati na to lɛ ye kʋdɔŋ ihewa pɔtɔ na to lɛ tɩyɛsɛ tɩnɛ lɛ tɩsɩŋ bʋjɔ kʋdɔŋ lɛ kɩtɛ tas kpɔɔ yantane nkɔm ne kʋdɔŋ tas kpɔɔ dum ne pɔtɔ na to lɛ yana fucin mo kon tinale me welsi ana echari yoto mane se echari na reta pawe yo fata babatra tere le kiri se va pour se par couvre-feu petang datso. Ah bon? Oui, echari le dale papa chabe le se ebe ba ada feswe kiyana amaya amaya. Amaya. Ay total ta so kuna kana te se diele ya ne polo pa maina foto jinga ne tefele tan ma ko to mun yige pato se sem dole no. Na da tasizo pede. Se sem dole pa wile. Echede. Echede ele tete jinalo pa ko don se te se dele de la na tinga pa se le po ma alwat na to te se pa pa te ko ele ndele gbe. Ɛbɛtɛ bana dɛnɛ tenane ajɛlɛ na dalɛ lewe zoti. Tete jene ma woto ndane tete jene la ay kum ni nyogba se mbuso tuto de te jere de wa daru to. Boko tale ala te le le te bose te ta je de ahuje papa te be le patra le gbe ndele nye de ya ndane. Togo biya no mbola mo nozo vobo zo bala bo Eh, e se me dale ma zo na bo e bo mo zo. Bede sise chini yege ko de pato mbuba ya asena ta so confinement ya peut-être so confinement le njo na yo 10 days shin 10 days kutongo ke pasa yo no katata so eche e ya possible se e la ba be kutongo kelna yo be ko ro shin podom sise kutongo sale pa wi ejete le par sojena bada le sinyo mota no. Dagbon. Dagbon. Gawa makan. Le sinyo mota na fama go mbesin na nyati si wulu yanda ne mbi yebna iya to poto yo sese ko no pede ko no yo do bula ko de ko ni nton na kelem television hata nton na be sise no na kata kudongo kugoma kuyoy be kata sole yara ba so pete teme na pete tata ye se pa la koyo mbula na tuma sise tete chinale ko no baba to do na be ma sise ai tikuntu ai tamba tichona tom na tuyo to fenim ntona ajele nda pokwa poto na be pa kata tichina poto to pokwa yo to yanda ne he donc pour c'est tu c'est pas oui les ignorance tout c'est ay sem le ko to la ba pour c'est tout pour tout yo tout ma tinga na to le to jo ne ma na na to ne ma se to ta to tinga na to c'est ay ko to ma ma ro jo te fele c'est akele ndane ye e be la ba ay ifita ay wala ro lo ay be le lobole manja awi mi mizi hal no sono ala to dona to dano togo biya na sewe si di distance ze corona ko dongwe tirana ne hom dama baze ne si ze ko dongo nele eni de disize ko we ne ke wi ora ne ya je u si ze ke couvre feu yo en ono de ne bada. Ah ko dong le ko ye no domus ko dong ve de jete njon pa egeti pa egeti ndete dayo palzo lolu nare naze fogom banas ko dongo kuno yo gezen te no ngwe ke nda ko ndezlala ma pa egeti ndete dawo mbo zazi le pegeze ko dongo na do Wala. mulo na ele mu kele mbo zonzo yo be ba so sojana pour que ene pa sojana zize. To ba dale robere ze ya. Na dale ya na da ko da paso so. Yezere dulu mujene ngwe mbozo mulo sia share na zize ko dongo na ma pere pegeze ko dongle ko wa ta da jetema. Lobole manja. Kudɔn yo. Na ma sɛmɛ ya. Tɩ ministre na nyɛ lo na eto se ka ya te ko. Tata so ki wi ta ya ege ministre ko no. E lo yo te ya te ko. Voyons demain, ya idisi. Ya idisi se. To ma we ma te chene ma sɛmɛ ya. Ma sɛmɛ ya gwanta. Mbali luze baba zibaleze ya nno kudomde na ne bawolo ya sra nno ne pana be sinda to vonum akeleze bu yo COVID-19 bo doze na ya ba na ho ngo ko da bu doze ba yo ne pana ze be da yo ni to vonum ho go ne ga we e dem ba to ze corona go na ile piche be disi ya ba dala ba de ah de la de ruze ba la ba da de yo ta ba dala nyende ndisi ze ze to vonum bo Ndole ete dang sise corona ko parat ne melem na jon pa wi disi ko. Parce que ya tatama se tambar yo to no. Pe pe sise chetum to yo to ne. Ya njeta se bulungwe. Na be dale ye tokota ye ge bi wen yo to no ma so no to se ay puto ma ya politique tina sida na bo to. Ta te ke politique tina. Ma ja awi wo be de politique to. Elle na ti je to ko to ta te fera. Ba je to. Ba je to ko to ndare. Mbula na kapita ko to se. Tonyo kutondu no ko. Ayo. Wa wi ini ya wi puru ye ini be ne nyo. Ya we de. Te so se ko gba we na ko mama na fa jon bol bo yote. Me ko bana be papa yote. To kha so pa ko disu yo. Tayo dororo tayo ajele ni la pa wala kelem wa. Papa ro pe jetu jetu na. Ah to. Hello bole banjana hello bole de rano busu lulu na mbani ze boyo dondo yo bojolo ne dene leto ndone ze badasoro yo boyo dayo bohoto mbazele lo yo bojo ha togo bia leto ya bozozo we long ne buzan busuna ba we corona ala to ne da na kazando tole pa we le buzana eheto to will sinu. Baba ze man do ze ku ya la mbe bi vere mbe bi ya ala ro hu zo nyo ya gana ala hu zo nyo ya gana bi kan pa de ke ya na bala yam yare ne to ne ko don tan ba o dom le ahira ba ya ku ya nga ka hira ba ya ze ka ole ne ke ya na ka pere to da 22 heures mbial nya ja ko ne la ko awa do 22 heures ne to chene ne ko vu fe pam na no bo ze makiya donc c'est ba we la attention ele roke etene na se ko do ya puzi ba nyo al puzi ma nyo ya ganda ba ko de mang se ndale na wa ga nye bo dong se nye bu hu se a pour que de dem na be da talang donc de zita kanangona se na ko se na alwa te dona ba dong se ka dale na ba mbi yo pour ndoko ke ni de tamda ndoko ke ni de tamda donc yo ja ne couvre ko e tay go e mama zonna e mama zonna e de le ne tami da kana e mama zonna wele ye solom no yem ne no bo sen ne mbi sen ngbere wa. Couvre-feu dom le ay ma le pa de chem bo be ya a pagba ba te ze te da kpele rama razam na re de dok gazan do togo da jene te gbelu rama ba we sa yo da ba le yo no yo to nya vei to pagba ba tom bo be ya ko dong le ka da re ro dom bobu couvre-feu dom da le ma le ba tom do le talabam du no talabuze ba we jake de na nyani ye male e chara man jolo na ene rama leleng donc couvre-feu dom le talabam du no ba we to gazan do jame ba we cha de na ene enyama ba ne rama leleng na ba to gazan do na na ga fala ta lo ro jame no. Ai mama na dale como na lese paten doze chida yele chida chero dan ro re na kazanda dale wate dane chida bezone chukpelu na rigbikirama jama mara ba huzu mbubu ya ko dango na le to venim le ko sira jare da so mbe ya e ya mbabara na ku pe kere na wa porowa te bezoro tozize ko mana la bombo ya te ya le o ya le te pele ramani biye ne te tono renyone. Cikpirama ni jele sirale radana boro puvai chame na kuma na bando na boto zambole to da rida law to da yelo na rida kpelu to da gbikirama pudinga pambia pelabiru marrele ezibogono nduzi zero da wambia kuma bin yau te hunu na telele e ya da su jawa ba ya ta ba za ta labum ro babu da ka gudan gona ga ya ga bu huzu rabi mama ya yalo e da sau galo na ga da kadan mu be de kon habe ya na manda ya bu huzu raba ya na ran rabi ra ya na biyan na kazan ta nele pan wanya na mo da nan wana lafiya ya kazan ta wala ndokodo donc be ya le mbuko mana la ba ya po ba za labum jami pem pegata nam puem leleng maala nduma na ezise mehe usama gbekpele ala ezise pụọ ezise bọya ọdịndụle tụna ebeda paja ka yem ni bọya ọdị ize tam ụga ikara ụga ya pabarele pamasị kaka kanaba na ezise ezima baba zibala ni buhu zisama ya ni piye na pụta kọnụrụ uche ito piya balabala masa na yo donc maha ko mana sete ngo galaba ya na sama nga se kanyang ba te ya ya tuwe bi ya mbu ni buwo bi ni esinda yo yere wezi ucha ucha mi ebigewa maha ba ni sete yo meyu ya se ndu kom ni da ba na ndu se ba ya kra nyo na ba da ba goro ko ko fa tele ba da bin san ba ba da ke sami da ke ru to ko zo ru to ko ya to ko na ba yo tang ba wele oro ba to ya ndu buga na se ndu wa da se bala ya boro ba da ba to ya nja anya do ne nsa mo ndo la mba ebe nla ba ndo borowa ni te ngwani ya sante na ndan sa se so ndan ba wele oro mbo no so ba sa se ba da la ya Ay mano liling te suro richa bar dar ni buchon ni blasi mandang le dong ba gom do wero riu na bu yoru torwa es ba zimani rewen do tiyum bioro dokorwa bu suro richa rum ne buchon banaru sisi za bagana ye yo yo dale ma was mondo se boyoy dong ba se uri na ka kuna ki wele bagatem dong dem mari chera den ro ko bon pedal ka kun be bale be sero zam be weyo ndum heyu samayo ke yo ya kumuno gon ndio te chera den ro biyo ni pour que ku dong le ke dak parone tuero yo ro da rezela la ko mondo ne banaru ni pen bocon doyo ni doyo wa ndum na. Tezeo rada vala misizi vala vole manja pana nono ngungu ngungu yo baba ya dondi ya tagadena ngadi fei tagadena mtu badale leng la msise todo nan taja namba baba yoda pamutam da tutututu e bu esise ta ongo da ya pa quartier ngo da ya village da mba ne tom da la la ta ne da ya pese fasana na palace we kutulu ne pa wile ene jame sise tete tom da tolmo da alafia community yo pese to sewe to tas to sewe se pa ne tom da yo fa fasana bege mbasi ko susu tom do pa de kuku da yo ne pe yel ne petan ya ne jame se comme le support do peut-être no yo balsto tatum de alafi yo balsto Novela manja awi duru na na dini ya oyoda mozu sui ay tom dum boda tom kubando boda la kam koro tunduro dijeni yo do donc eze taja pano yo do pano buta to bozu rose pa we nya bana ene buta ze mbaro pano buta yo ne pa zo ne perezi po mbeni ze bo pa kuyum da ya mbeni bo chole yo sese po tundunu pa boyo tadun pai te dire u panye no ke to bozu to kazan do ne to wabana corona kutong Novela mo nyongelo bili ni mana sizi balave yara ke kuna ke ya badul yara ke kuna ke vaya guzi kenzen commercial ba kizizi baga tolofuara lelo batolo kenzen ngoyo no sizi pohom ya ne buki badolo go ya bagenne na vege bamna Tibozuru tozize butik palabu buvero bobi wa pamando ze kazando bozuno ale patolo kyakundu pale ne eyalo na ajelen lenda no bokon jona semuyo le ngoni podolo. Togo 2000 batas kudolo. Mbe kudong le dom décret de Togo chende ke ko ajelenda lenda. Te bu pa zon ba tol kya kan ne ya ku be de kudom ne bokon posozoro. De yo kudom z kya kan e dawe. El de ne bu dam do mal no yo. Pa z bi kis bidi bidi bidi. Ya te rong yo do couvre-feu. Pa haro awat ro to kazan do ko sino to da ni to hiyo. El de ne boyo. Yeze ka kunu pa koro mo pa tolo yo tata paso wo yo kumuna zeta Japan yo do na be yo paso soro long kumuna pa mozo pa chongze nzima la nzima to bon mo lebo kundo la mbe do wetu ta pe boze pa ka ko koro mo ro yo pa boze pa tolo ele ka kungu pa tolo yo wetu na turo we pe chono zo ko dale ndo nya ka kanyara dalo le nzang yinisi ya ze anselum nzang ne ko dong bi ndo yinisi yo ngogo no chono nzo da nzo da ro le bobo su numa because ba dolo go ze kya kan len ya ze ene ngo lo nzu yin wetu na tu ero borong to yo fosam ro zo paru vere yo to bozo no tolo go no corona ko dong Na vale hana Japan na na tu zon zo yo. Ai se ta ja yo to ndole mbe comme ma sa se pour ko ta se taxe se na chingai na te alwate ma ta na bel segunda na bena ta ne ya higri na bayak na fugun na pe de wam dan fulaga ana sosum yab de o se pa piti piti mbe ko na pa barsa na ele et demi o to se kyangu patolombe ya se 15 ya pa la pusi tu yo ngobe ya mbase pokongona paro wundu ba papasa puisque alala pane PSV tete jina Mbaindese comme chambre de commerce et de l'industrie pano bacha mbacho na tate yo pano bacha po yote puchona poko de boto. Vero to halato ndo bahari yo tedema manja awi hon no do ane sizimbani zibulu sumbo yo yo donwe ne beni sizi ke wi ole te dala si abani. To la ka jala dal di he ben pa jong ro ya ben bulu sumbo se corona ku dong le ko te ko me ya pa me ro corona ku dong le ko wa na paro ro pot na tuzo ro te yo ne te bozo no tulo bon ku dong kos kos kazando de alatu ndo ne te dato zo no yo le pa we nya ban no oro pa tu ndo te yo kanyara soro Mrs. Sango tamu busuno ne farna da jaw te ti ti le tudo patu ndo te yo ne kazando kom kere ne tu tu fa tu tinya bantu wa ba kudongo yo te bozo de bos wetu ndo te dadi we ne tu zol mus relak yo te bozo no tela. Babala manja pana tuane ndonga ni zinhe yu tugusomo ngani zi ke sundo ya ko ne ko chonro ala to ne to dayo. Mais ando ma tas taja awi yo dande se te se te ha se to bawi ne de solmo so se e haro tumna ta alafia ne e gusu to na puna ko falangale to na gayo ko don bien de ro to pula mo se to se so se to ta kwa no to ta se to ko bana kai bona to jona puna ko falale le tamba se se to wena so haru we sundu ni fesu no to we se pa tata su lo mu yo to to ko yo na to to tinga se se ko na to se to ko pa wile e ota so wo de ya bo du so na so ta ta pa mo se e ya na ale mo he da ya de ngbo e to yo ti na to bo ko re pe se ya ta bo do se fo ku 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 po la mo po to se da wo le ti na ai ta ni de ra nyen yo e ta be ya na na so so mo he da esa ebe ala boyo banana be se minuit chrétien na vla no western se se me ole tuti se na se to pata pesele to se to tese te dira to puta ba minuit ngole to ko dugo amaya ndo mesa se mesa kumna mesa londasia melem mesa tedema pes pa wile eche etina o to paton tutu ona tuto ana chingai chingai na demale tuna ma se atam ya son to ha e to ta to se te ndo sa geli se he na ndani a to to sole to Asa woni bolu. To se na se. Pawile tutane puna kufanga na pawile etonuda alafia. Lobole manja lobole kabimba kabidomnia mba neze ewulusundu tam ne no rdaso le to rama tono dala fene moda plene corona ko donglo na holo da ya mahame se tusize elobole ba to nduke uyogbo ya ba to ba to nduke uyogbo se kazando do ala to doneta dayo ba wele oro ba to nduto yo ne be zon businane to ro ga corona ko donge te jarada elobole pala chindisi.